Cinema Underground, mae rhan ohono o dan y ddaear. Dyma tacsi. Mae tacsi yn fi. Rydym wedi bod yn dysgu am hanes y dinas hefyd. Yn arbennig, rydym wedi dysgu am dan fawr Llundain a digwyddodd yn 1666. Roedd pobyddwr enw Thomas Verena yn berchen a photi yn Wooden Lane. Easy, y photi i gysgu, ond dinodd yn y bore i weld bod y photi yn llawn tân. Roedd y tair wedi adeiladu yn agos iawn at ei gilydd ac yn ogledd. Roedd dyn o'r enw Samuel Pepys wedi ysgrifennu dyddiadur am y tân. Yn anffodus, doedd dim dynion tân yn ei hen ddyddiau. Roedd angen i defnyddio bwcedi lledr. Ydych chi'n gwybod sut i gadw niogol os oes yna dan? Dyma gan i chi helpu. Ysgrifennwyd y gan am y blitz yn ystod yr ail rhyfel byd. Ond rydym yn hoffi'r gan gyfaill rydym wedi newid i ddisgrifio